pehi me a sounpwong suwed me wiawi. Mwahn pwukat sang me New Guinea sang coastal area, e pweirasang pweirahki Portuguese. Pwe se kesempwal lel wasa pwuko, de emen pwusak, se ese lokaia, e lokaia Piti. Mwa pwe ngehi ese lokaia Piti. E kain nan doarei sang nan me likin wasa pwuko me a doarei pwe sala pwaipwain mwo pwe ihs men pein pwuki kenes mwo. E kain pil doarei pwe ngehi pwilihla ngehi pwe ia, mwo sala me pwopwoud semei, pwe irail wiahda uhmwo, de awiawi ko. Me ngehi pwe, de ngehi awiawi, ngehi kan me peidi nan ose. Pwe oh soh se awiawi ngehi de mwahn me pwilih, ira pwe kete pahpa pwilihla ih pwe, mrain an wiahda kemehla ko. A mwahn e uhdahn nan kehlail. Sakam, so pwilihda ngehi, pwilihda ngehi. A e pwe ne mwahn pwilih mwahu, mwa kila e pwe sen weidala wasa. A ma ngehi soh pwopwoula, a ma re pahkihda. A mehlel, ngehi ahla me mwahn semen, mwahn ahda pangin ngehi, ih me Nahnmwarki tribe me over 300,000 population. Ih me Nahnmwarki wasa. Ngehi ahla, irasi ora sen me uhmwo min nan ah pwung ora, irasi mwo kosu kete ka sakai. Raunihdi mwo, de wia de ka, de wia mwahn ahda pangin, pwe sakai riau min nan. Mwein mehlel mwa pwukat ese wa ke adoran, ira uhmwo. Pwe ira ke kamwangaila, ngehi kamwangaila mwo roda, de wahda luhn uhmwo, de wahda rehn me wiro pwukat. Pwe sang mwo lel me peneinei wiahla es peneinei. Se, ira se mine sap, ira sang de pwe se sap. Pwe ngehi pahkihda me pwe kesempwal ni adan me kadek. Me ngehi ahdi ei kadek me ngehi paikihla, en pahpa kadek me ngehi paikihla. Me kahrehda, me kisasi, nei sasi seri, se anahne kasapwungihki dahme mwahu, dahme mwahu, pwe me pwuhk seri pwe wadek dahme mwahu. Ngehi kin dohsang nan experience en kesempwal en sarawi. Alahng me pasehn time me suwed ong kansenamwahu me ong Nahnmwarki Madolenihmw de ka dohkasa. Keieu, kumwail anahne emen aramas me ese siakin Pohnpei, nah kumwail ese. Pwe kumwail wehwehki pwe mwohn sapwellimen en me mine nah ekis wasa, either nah nahse, ke ira mine pein pahtende. A dahme wiawi mwo ekis suwed ong siakin Pohnpei, pwe se siakin Pohnpei. Me tent dari, e soh tent riau. Mihda ma tent lapalap oh akan me mwalu, en wiawihda ong Nahnmwarki. E soh riemen peseng. A kumwail kila dahme sapwellime mwo. Uhdahn kumwail serve lapalap koaros. Sang lapalap ahi ro koaros. Ha? I men serve. Kumwail serve en wia. A dahme sapwellime mwo. Kumwail serve Nahnmwarki Madolenihmw, Likendin Madolenihmw, de kahdo reh dohkasa, de kahkasa. Kumwail sapwungla mwo. Kumwail kihdi ngehi pwe Likendin Madolenihmw. E sapwung. Uhdahn, Nahnmwarki Mwomwohdiso Madolenihmw, de Mwomwohdiso dohkasa. Kis nepe. De ka Likendin Madolenihmw, Likendin Pwuhk. Pwe wasa kis sapwung, ma Nahnmwarki riemen silimen pahmen me kumwail kihpene, en pein ih mwo deri me rahn mwo. Ma uhdahn nahse wa tent o wiahla mwalu. De pwe kumwail kihpene rahn pein mine wasa pwe ma ansou me serve, sang Nahnmwarki anahne wia ro, Likendin ro, de ka lapalap wia anahne wia. Wa ehu me kos me suwed sap kumwail wia. Ahpw kumwail welipwi, kumwail anahne kilang mwahu dahme lih wia, ma ira soh wia. Nah tent o wia sap. De ia tent, me Ismail Liman kedarei. Soh pwilihdo. Ahdi me, ma I kilang ma ngehi soh mwaranki me ieu me. Ahdi ngehi kilang mwaranki me uhdahn lel douluhl. Lel me ieu me. Ahdi wiahda me uhdahn lel. A ngehi kin pwekadahda kihdi pwe ngehi kihong ni mwomwei e mwekimwekid. E soh kak en mwekid mehkot me mine pwon. Kahrepe, ma e pededi, de kumwail lose, kumwail sakido ie. Kahrehda ngehi kin pwekadahda keieu ma ngehi kihdi nekidla pwe me ieu lel. Ngehi wahla kihong reh kesempwal nekidla, me. souvenir. Mwaramwar, esek kesempwal en soang de size. Pwe e soh pided, pwe nanmwarki men e soh rongidihla pwekada. Kumwail kilang nan sasi, pwuki mwaropwe. Nanmwaro pided sang ko walen emen, aramas ko me ngehi kihong mware, mwahu mwo e soh kohdi mware, e soh qualify. Kahrehda e kesempwal mwaramwar. Mwahu de peipei mwaramwar. Mwaramwar sakmete, sakana mwahu, kihla mwahu, me selo nanmwarki pwe, me sang oh lapalap ia de sang mwaramwar sakmete. Kumwail soh kak en, ia de, kihpeseng ira. De pwaisek line en amwail wesekla ieu, e soh anahne line. Pwehki nanmwarki de kak likin, amwail line mwahu, pwe line riau. Ihs men nanmwarki, ihs men nanmwarki Madolenihmw de nanmwarki Kaile, ira line dimo. Pwe pein ansou me nan wesekla mwesel, me mwahnakapw ieu lapalap wehwehki me sohpa. E mwesel en kihdi, mwurin kan, mwurin e mwahu en doadoahk sang mwesel kihdi. Me de sek likendin Madolenihmw, ira sek soh mwo nanmwarki. Likendin Madolenihmw, kesempwal. Kak lapalap kaieu. Ma mwomwen e, mwomwen siar, mwahu ma kumwail pehdo ia de nanmwarki Madolenihmw. Ngehi papah men, soangen ia de, me dahme ngehi kilangada wiawi me anahne kapwung. Last year, ngehi soh pahn wen, ngehi pahn kahlek. Ansou me ma kasalehda ma main, pai kilek de kak koir de kak mehkot. E sohla wen me wiawi, e sohla peren mwo, me mwo kisasi o. E sohla wiawi. Me kisasi sohla wia soangen kahlek. Ma kilang me ia de, kawehwe kahlek, kahlek, oh, kahlek, oh, kisasi kahlek. Kisasi kahlek en pwungla sounpwong en mahs. Mahs me kahlek. Ha? Kahlek me mahs. A sasi pil sounpwong me kahlek. Kahlek nan dictionary me kumwail rapahki me ong en me wai. Ira pwe vertical imitation. Ha? Vertical imitation, horizontal act. Ha? Dahme wiawi pwowe, ih me kasakasalehda dahme wiawi pak. Kumwail en ese dahme. E suwed, e suwed ong rehn. Nan kawehwehn kahlek en mehkot e suwed. Wehwehki ma mehkot suwed me wiawi. Sa kasakasalehda dahme sa wia pak, sang vertical, inenen kahlek, de horizontal, kohpwel. Pwe ih mwomwen dahme kahlek wia, e pwuluk. Ong en sasi siak soangen kahlek o, e soh konehng en pwurehng wiawi. Ma kei pereperen kin wehwe, werwer, wer, a ieremen wia soangen kahlek. De ngehi kehn pwe lih pasis, ngehi pwe ira nsensuwed, ira sang. Ira suwed pwe me pein ei kilang mwomwara. Pwe soangen kahlek me wiawi, ngehi pwe ira ekis sousoukihlahr. Kumwail kin pereperen a kumwail de kalingerda nan mwomw. Pwe ngehi inenen me uhkihn omwa me rahn lih, en sohrohr sang kisasi en kemehla. A kisasi en wia sasi siak, a sasi a soh kemehla sehla sasi me rahn lih. Pwe kaino me lih pwilian mwo kahrehda paruwa e me ngehi soh pwili. Nan wehi lingalingahr. Kahrehda kumwail de pwurehng wia, pwe e koluk ong en sasi siak. E koluk kan me pil rapahki ako. E koluk. E koluk, ma pereperen werwer, me uwiang dahme mwahu. Soh, mwahu siak, siak, mehkot me wiawi sang oh mahsanih. Mehkot me soh wiawi sang oh mahsanih, a siak. De, ia de, ansou me padilok omwa mwekid nan me sasi ehupene ieu. Me ngehi soh kak en pwil, ia de, ngehi soh pwil ei kanengamah pwe wei rehmw pwe kumwail ekis karuwaru. Ngehi uhda pil wei rehmw pwe kumwail ekis kamwadangala ma men pwe sasi president kesempwal. Sasi nanmwarki kesempwal. Lapalap pwudir me pwil kisasi. A kumwail wiewia pein nsenamwahu, nsenamwahu. Me mwo e pwil. Ma kumwail mehn ma kumwail pwil ehu me Kumwail nan soangen wia kak ero nek, de sa kahlek kis. A kumwail sohte kak ehu sehse me sia, ke sohte kak en pwili me wahda pwekpwekihda rehdo, ke sohte, ngehi kak en mwuhda me ke nan, soh, e mwomw suwed. Me peipikila pwe kapwopwoila lamalam me sohpeidi men, eh? Kapwopwoidi oh lamalam sohpeidi men. Mwo, wehwehki pwe dahme me kupwur en sohpeidi, men wiawi, I men pweida. Kumwail mehkihla kumwail nanmwarki. Ih meaning en mwo. En kumwail koasoakoasoia pwe kumwail wiawi, a nanmwarki men pwe, a de wiahda me, de kumwail kapwopwoila dahme mwahu koasoandi, de kapwaiada dahme. Men, ngehi sohte pilipil ehu rehmw pwe ngehi anahne mwahu, ia, de respect. Wow. A en mwahu koaros. Ne seri siksik men. A mwahu, mwahu seri mwahu seri. Pwe re kak en pwurehng rehmw de re mwahu koaros. De, en kin mwomwen sansal wei rehmw pwe nan mwahu me welin mahn. Lemeleme, pwe e sansal ong sang reh pwunei pinik mahs. A kasalehda ma seri wia siakin pekila de, me, mwohn sapwellime Madolenihmw, en kihsang sapwellime. Eh? A ngehi pahn wehwehki pwe, e manaman kihs mwohn sapwellime, pein e sohte kak en kihsang sapwellime. Pein e ma sohte koasoia kaino semen. Ma sohte kosonned me wia koasoandi semen, kamwakelete, padok me nan sapwellime, e kak en sang sapwellime. Pein kihdi ma issue, pwe e men wia. A semen ngehi pein e me de pwe ngehi kihsang sapwellime soh. Me, ia, se mwohdi me awi, pwe me iwei nekelada se kak en mwekid. A se mwohdi mwo, a kumwail wiahda perehre kis, dahme sen kilang. Pein mwahu lamalam, dahme sen kilang. Kumwail de perehre kis. E pahn uhdahn mwohn sapwellime Madolenihmw, e kihsang me, pwe e sohla purpose en ese, ma ke sohte pahsan kainala, e sohla kasik. Pwe se kilkila kohdo kin pwihno kakala. Se sohte kila pwihno kohkohwen, pwihno peipei. Mwo se kihsang mwo kan mwohn sapwellime. Eri pahn mwohn sapwellime, a kihda rehdo sang ma en kainala pwe en ne koasoandi, en nan siang en kak en ale pwihn. Pwe e sahsi en pahn. Ahi pahn mwahu en kainala. Dahme pil eri, pwe ma ei me kousapw me, me wiawi. Ia meaning en, e pwe ma ei me kousapw me wiawi. Wehwehki ma ei me kousapw. E mweida ese, sang oh mahs, kousapw en nan. Kousapw, pwihn keisuh, en dohsang. E sansal, pein e sohte sansal wei rehmw rahn pwihn, pwe kumwail manokehla dohsang tens, me pekihdo sapwellime mahn. Na isingdi en dene aramas pwe na sakaiu kokouda, oh me, oh sa, soh, Holy Ghost. Na ising en aramas pwe se pil ahda kousapw mahn, e sohte eden dohsang, dohsang tens, me mendahkihla e se mahkmahs pwe, ahda pekihda kousapw limau, a kumwail kak kihsang. Mete, e soh pwe kumwail de. Pwe sokehs, mwahluk se mete ese. Dohsang dikisal mwo, me pekihda mwahluk. Sapwellime pwihn. A, keisek soh eden dohsang dikisal mwo pwe wehwehki me. A eni sansal sang mwahu na pil eri, a ma ei me kousapw me wiawi. A e kila pwe diren sapw. A ma sahsi, wie pwapwahdo reh, a ma ei me wiawi. A ma e sahsi, neksang dahme wiawihla, e pwurala uhdahn dahme sahsi. Sahsi me pwungla, a soangen sahsi sia, a mwahu nan Pohnpei, a kumwail wahwa ihsa pwungla. Inenen kasema, ma, me kumwail kihdi mwahu dohsang, a pwekada me dohsang, a me mwahu. A kasema, uhdahn mwahu wasa mahs, a mwahu kak en ale. Okay. De ngehi kin sek peki, ma nan sahsi kapokon. Ngehi pahn kin sek peki me nan mwomwohdiso souleng aio. Nan sahsi kapokon. Mwadang pwunodki irahse. Ma irahse ese, ma pehrahrahdo pahwei. Ha? Pwe pahn reh mwahnakapw ieu pwa. Pwa tori pwa dahme pwa pwa. A kaino sarawi. Me spirit o me pil men imw sarawi. Mwahnakapw e lokolok wai nan lokaia me sarawi, nukuni pwe ngehi kehla pwili, ira lokaia piti. A ngehi sewese, a spirit o me nan kapahn reh me reh. A ih me kesempwal. A udihk sang ma irail mine me Pohnpei pwe en dolada reh sahs, e sahpw lokaia pwili. Irail ese lokaia pwili, irail ese mwakasin pwili. Ahpw sang lokaia Pohnpei, dau kesempwal me. Ma uhdahn pwa diren komw ansou lokaia Pohnpei. A ma me wia sahpw. E pwil pwangin sia, kumwa sehse, kumwa me pein komw. Ansou me ngehi me pato, a ngehi me ket. Mwohn sahpw. Ngehi pahn sahpw, dada, ngehi pahn tungoal, a soh, ngehi, ahi konehng. Kaidehn ei tungoal. Me pwe keieu mwahu, mother's tongue. Me mother's tongue, kumwa kasukuhlki nei sahs seri, me mwakasin. Pwe udihn ngehi men mwahu, me, ene sansal nan studies. Nan study pwe en wiawi lokaia sahs. Irail diarada pwe seri pwe me ese en rasik nohno mwakas, ke lokaia, ira me ke mwadangete koledi nan sukuhl. Ira me ke ese sahs, loalokong. Kahrehda, e sahsi lokaia, me ngehi ese pwe diren sahsi se ma kin sahsi lokaia. A dahme sahn wia, en Kauno me. Ih me sahsi wehwehki nan ansou e kawehla. Ih me emenemen aramas wia pein elo. Nan sahsi pwe e sahsi lokaia, e sahsi mwakasin, ih me koasoandi. Sahsi wahn se ma. Ngehi, ma ngehi mine nan pwuhn pwihn Pohnpei, ma nan wahn pwihn ngehi, term pwihn ma ngehi ese pwe, ira kak en sewese ngehi mwakasin pwihn. Ma nan sehse sehse ma ia wehwe mwakasin. Ngehi ken kaidehkihdi me en doke sang mwakasin mwuri sawas, ngehi keieu, ngehi pil mahkin dahme ngehi pil pahn mwahu, ma e sousou e pahn mwahu kumwa, kumwa menlau, ken soh met. A sahsi nan sehse dahme konehng en mwahu sahsi mwo. Ngehi sak wia sak ei kaping lap kumwa sioros, kumwa sides, kumwa sianse mwahu, e kak en ahda rong dahme doke sang nan pil wehwe wahn mwuri sawas ira. Kalahngan kumwa sioros. Ma e mine kalelo. E wahn kapasang me kos ma ese. Ma kumwail lamalam. Doke sang anahne penik sang mahn. Ngehi kumwail kak kamanda reh doke sang pwe ihs me konehng. Aramas pwe me mine wahu kowe. Aramas pwe me wia siak me soh konehng. Kak en doadoahk. En kak en wilian, ia, doke sang ong me mahn. Me lel, ia, me wahnpoaron riemen mwo, pein emenemen pahn doke sang. Ira anahne sawas pen. Ong en soangen doadoahk men wiawi ong sahsi kilkilang. Wahn ei pek, ihs me wel, ma mwohn me mahn, wel, e teisang wel, okay. A pahn pil mwahu wel, mahn. Kumwa ngehi pahn pil wehwe mwahu. Ngehi pahn wehwe, ngehi se mwahu, ngehi pahn wehwe mwahu, so. Vice me Royal Blood, we no color blind, and Miss Agnes, Miss Agnes, me night vision. So, ini pwung de la, sa maskun, sa maskun. We no ma sansal da pwe maskun, uhdahn Royal Blood. Ngehi sohte pil maskun. Ma ngehi sohte pil maskun. Ma ngehi kak ma. Uhdahn pwihno me kumwail ese me ira me uhdahn Royal Blood. En kasalehda kis pwihno me Royal Blood a sohte sansal. Me kan wahkano Bruce, kano Jonathan, kano Jackson, pwapwaisang, me ira siouros me elected. Mwurin me sasi ouros Royal Blood. A e sansal sang nanmwarki men me iada, ede me mwahnenihse. Pwe me nanmwarki namba 16 de ka 19. Mwahnenihse. Ih ansou me mwein me generation mwurin taipung lapalapo me kauwehla pwungla. Me aramas ipwidi me luwet. Pwe sang mwo ahdo, me generation pah mwurin me ira ka, sa ka sipla kila maskun mwo. Pwe me wehwehki pwe ma iada me soangen genes wia me, ehu me recessive, ehu me dominant. Ma sek mine en blood type, AB, AB, ha? AB me pahn meriau, de O. Me ehu me recessive, me O, me sohte sansal. Ma O ieu pwilihla A ke B, de ke sohte sansal. A ma e kalapwukla de O. De pahn me de sek sasi me kisasi e recessive. A ma peneinei ehu me Royal Blood, wahwa ehu genes en iada me maskun, pwoudikihda emen me sek wahwa gene oh me sek maskun, ra pwopwoud men, de e uhd sansal. E wiahda maskun. Pwe kisasi maskun me peneinei, me wahdi kei mwahnki sohte pwili maskun, a ngehi kei maskun. De pwe ngehi emen nein aramas oru. So, pwe ih mwomwen genes pwihn. Ma peneinei, ma pwopwoud men nan peneinei, de pwe e pwarodo. Ma kumwail pwoudkin emen sohte, kainene ngehi. Ma pahpa dik, de pwoudki lihpwukin men kihpeseng, kihpeseng kis. A e pwoudkihda, so, e pwoudkihda lihpwukin men pahpa ira. So, emen sang nan pwungen pahpa ira pwili maskun. De iada pahpa dik, pahpa, e pwoudkihda nohno, nohno sohte sansal pwe mine ma Royal Blood, ma ngehi sohte carrier. A ma ngehi pwe, ngehi en pahpa gene, ma ngehi pwekada, pwe ngehi color blindness. Ngehi color blindness, ngehi sohte kila color. A e pahpa dik en kasohrohrsang, de nohno en kasohrohrsang. Pein color kis ma ngehi sohte kila. Ma kasalehda ma ngehi sohte Royal Blood. Kisasi oros Royal Blood sang iengir sang ei, iengir sang ei. A dihdo lel iengir me Salomo. Ira pepdaisihla ih Salomo. Iengir me wahwiada lih silimen me spelipeseng Salomo me iengir me. Wa mwomwen sasi, sasi oros ehu, peneinei ehu, nah sapwo. Eri ma me pwusan me ahdo seke kis me kisidek sasi. A uhdahn sasi oros sang iengir sang ei, sepi nanmwarki. Ngehi, ma mwahnamwahu, sang ngehi me namba 29 en nanmwarki. Sang oh iengir, sang poatopoat inenen ma iada mwaro me nahno, e pwukoadoadoahk, isingihdi, audi isingihdi, a wadilikihla de sasi sia. A wahken aia sang oh pweida aia dihdo, me walel nahno men, me nein Dison, Dison me nahno, ne Grant, me grandchild,